Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Contractor Subha Nara tovar keselam asai ke-oi aphuthak rat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Secretary ACS Ebon Terang lapen ke EM Idi Upsing Maslai atum pen pherangke amei kangni. Malong Kiser Bongrung arong along ingdeng hini heno bihi kebi ajai mek paman pon. Dokmoka Habe Ram Rongphar arong along mega health camp kepaman pon. Assam angkang along inut abangphu pen banghini piso ke-en atum aphan kangsai ponji aphan prapjin pen aron selam ponpo pusi Assam Chief Minister pen pangdak pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Rong rup kecheleng atovar an semi mesen nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen bor-i ponsi rong rup atovar semi black topping anta selam pon bomlo. Bonsemi inut banghini contractor atum methang jongjong ale aphan chematha lok mate tangka amek kedo alok ajok pensi labangso keklem pon asai ke-oi thekthek asonsi pining an lampi semi nangklanglo. Lapuson thakthak si Nijang Karbi Anglong lakha phli Socheng MAC constituency keparlo pon Hamren PWD Executive Engineer angkang PMGD atovar keselam pon Rongpho an keparlo pon ahavar black topping atovar ave kerui thuji aphan contractor Subhas Narak aphansi paselam ponlo. Bonsemi Subhas Narak abang semi tangka amek kedo ajok pensi labangso tovar asai ke-oi thekthek ajoksi rat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Labangso tovar non het jong kaselam semi asai ke-oi thekthek ajoksi chethar thulaplo. Lasi labangso tovar abangke puthot nangselam thu pame nangji pusi Rongpho arat atum pen choningri pon. Lapen labangso tovar keselam pon along pen semi PWD Executive Engineer achokomar atum ta chelangdun pame nangji pusi Rongpai, Rongpuhum, Jaipur, Chekartu arat atum pen sodak pen pachini ponthu. Yo, to, pori. Lang hurtha, pording, pan. Thang dali ke ya. Ladak ilong det bukan ilong ton. Ton lo. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Secretary ACS Nibon Terang lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council EM D Upsing Maslai atum pen pherangke amei kangni. Chek kecho-evek atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen kapinkhat pon ateng pensi ador longvek nangji. Jongsi bepari atum pen ador ateng pen pipon piret mate pajumhek le putangte Karbi Anglong Autonomous Council Taxation atum pensi ingsai ponpo. Lapen ke ador kepabat labang ke chek kecho-evek lapen chek kechonam atum angbong pen kachingki chethan pon thek aling lo pusi pachini pon. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum kepathik pon ateng pensi kachotiki vek atum kelong pon nangji ador labang ke Super 8, Deluxe 10, Bullet ador, Bullet abang ke sika krehini ador pusi pachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Secretary ACS Nibon Terang pensi rat atum aphan klardak pen pachini pon. Amri pen Hembare Bongrung, Karbi Longri Abirta. To, itum abang bamboo ke apol a size aling itum tinta category do. Super, deluxe pen bullet. Non itum abang ke council pen itum minimum support price itum non set lo. Lake bamboo kheti of bamboo komatsi ke-e ma. Ke-e vek atum aphan isi itum ta protection pilo. Ke-e vek atum aphan protection kipi aphansi itum abang ke laso ador jongsi season mena hino noi. Itum dak ketok ke super along ke 8 toka. Deluxe along ke 10 toka, bullet along 12 toka. Tar mane season jongsi meno hingno noi, laso bamboo grower. Bamboo grower mane komatsi bamboo ke-e vek ma, komat bagan pensi, alongsi a bamboo do ma. Laso amalik abang ke, super along abang ke, jongsi season hingno noi, 8 toka pen kom long. 8 toka ke longvek nangkok alang ke to. Kimi long dia lagi. Anke deluxe size bamboo pute 10 toka pen sika kep pen ke kom long dia. Tama sika kep ke longvek. Anke bullet a size bamboo abang ke, hala bamboo amalik abang ke 12 toka ke longvek. Kibat abang papat market aling lo lagi. Subsi dak ketok ke minimum support price. Tar mane lapen ke na aber nangsum ne lo. Season mesen ke latum arlu ko pai lagi. Lake market aling lo lagi. Hala abang ke itum abang protection kipi abang ke ador kepasun abang pasun long-e itum abang ke. Itum ke 8 toka, 10 toka, 12 toka lake. Laso aber ke nangsum si. Labangke ako isi clarification kipi kangtung abang labangke bamboo, hala bamboo owner abang de, kheti owner abang alam lo. Tar mane komat bagan komatsi ke-evek ma. Kethu ador ke dak ke tokilo. Labangke a bamboo ador ma lo. Kethu abangke 10 toka na 12 toka labangke mo ke latum hala kethu atum chingvai pu lake, lake market aling lo he. Muchot amonit ke-evek abangke a bamboo along abangke 8 toka, super abangke 8 toka pen kekom abang lo itum than tu pemekal. Alanglitum ta buji lo, alanglitum ta munthi lo, alanglitum ta ke chinilo. Anke benefit abang itum alanglitum chinilo. Aphrang itum sar kipu ason forest gate, itum la forest ma itum gate ma itum entry tax gate along kami, itum la tax system and structure tu de. Taman organize ko de, suppose unorganized pe regular ko de lo. Non abang itum abangke laso policy pen itum regular de lo. Anke laso policy ateng pare non isi Bolero camper ason ason, Ulukunchi pen jongsi damlote, through Aguri gate non check ponlote, aphrang ke itum calculation non la alang bepari atum si than le 450 rupees pi than. Itum non ke, itum akimi system non ke 200 pen pi. Tame 250 rupees ke saving dopo. Sonthot gari kethe atum ta savings dopo. Laso system ke regular de mane sob savings dopo. Latum kagos latum challan ta legal, proper legal challan longpo. Anke lahai bamboo ke, athe ke non ke bamboo ke, itum ke, it is a grass, so it is from revenue lands, revenue lands to forest lands, itum ke non challan dopo, anke lahai challan ke legal lo. Dampo, anke itum a bepari atum ta sungsi. Lahai pa itum organize ni laso market. Tangte labang komantu pasi po? Non itum planning 1 tarik malom itum pan check ya. November 1 tarik. November 1 tarik malom. So non ko ikini lahai developments lang lang. Non. Sir. Dor hong pen itum jongsi check le kepangrum adim itum depot do na itum laso SOP lang itum depot itum taxi do Karbi Anglong. Aphrang ma depot ke Nagaon, Hojai, Morigaon lang depot dolang titi ma titi. To halahai depot lo itum si ador ta thik thik. Non ma lahai depot ke non itum distributor itum si daksi itum pangrum po check. Check pangrum te, check pangrum te itum ador sedang te. Ante halahai paper itum itum mana ko. Anke laso itum ador sedang ko ha ador patote tamne rongso atum ador chino. Anke rongso atum mane already dak ketok tang ke. Kecho evek atum ke 8 toka, 10 toka, 12 toka, aber ke nang sumsel. Jongsi season hingno. Kipat ke bang ko. Kipat ke market aling. Mane nang sum ke nang sumsel. Forest mane item kante ke itum Department of Taxation ta chipen, itum as per our Council Taxation laws ta chipen. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon Malong Kisir Bongrum arong along kedamtang Phre niphai 23 arni Rupsing Bongrum arong arat atum pen ingdeng hini apharman heno bahi kebi ajaimek paman pon. Lasonsi heno bahi kebi labangke Karbi arat atum hako pirthe kangduk longle kangduk pen semi nangbibom vangbom ason thakthaksi Malong Kisir Bongrum arong along pen semi kedamtang 2024 apharman pen pangcheng ponsi kedamtang Chithi niphai 23 arni an abangke ingdeng hini heno bahi kebi ajaimek paman ponlo. Bangso ajaimek labangke Bongrum arong arat atum kadokave rong arat klengdun klengsarpo riso nimso atum chelen-up bahi kebi adim semi selam ponlo lapen ke hen-up tame thap ponlo. Jaimek along rong asar Rupsing Bongrum, riso nimso klengdun klengsarpo lapen ke rong arat atum ta chelangpet pensi labangso jaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Karbi Anglong District Health Center pen Family Welfare Department atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Phre niphai 23 arni Howraghat LAC angkang Dokmoka Haberam Rongphar arong along arnisi apharman Mega Health Camp paman pon. Labangso Mega Health Camps along arta ningkan 19 pen aber pen amahang thek mirak osomar atum aphansi akejoi pen selang ponlo. Lapen labangso se kelang pon along keso angthek kelong an atum aphan ke DMCH lapen GMCH along pensi akejoi pen selang ponlo. Lapen kevang selang 30 arni an abangke Diphu LAC angkang along pensi labangso Mega Health Camp semi pado ponpo pusi ta pachini pon. মই, মানে, আমি যোনটো নাম কৰিছো, আহিছে, তাত যোনটো মানে আহিছে, মানে মূৰৰ বিষ হৈছে। মূৰৰ বিষ হোৱাৰ পাছতে মানে বিষ হৈছে। সেইটো। আপোনাৰ ফালৰ পৰা ফ্ৰী ট্ৰিটমেণ্ট দিয়া হৈ আছে, কেনেকা লাগিছে আপোনাৰ? ভালে লাগি আছে, ছাৰ। ভাল লাগি আছে। ভালে, ছাৰ। পেট বিষ। এতিয়া দাৱাই দিলে? অ, দিলে। চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা এইটো সুবিধাটো দিয়াৰ কাৰণে আপোনালোকে কেনেকা পাইছে? ভালে হৈছে। ভালে হৈছে। Assam angkang along arta kejumhek nimsopi atum aphan Chongthui chobai pen inut amonit pen banghini baithom piso ke-en atum aphan kekhangdunji aphan pusi non kevangji Phaikuni niphai 25 arni Assam Assembly along labangso aputhak semi bill ponpo pusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Bongaigaon arat ameipi along pen pangdak pon. Labangso bill ateng le putangte piso banghini ke-en atum aphan ningkan throksi an jail mate pathek thap ponji pusi pachini pon. Tangte non adap abirta an ma kelan si kangton pon-iklo. Lasi arni sang abirta le puthot chetong pon chilonang. Kardom.